Halo-halo. Halo-halo ulit tayo. Diba? Ang sarap. Ang sarap ng juice namin. Ito talaga yung pang New Year namin juice. May pa-leche flan pa kami. Maagang leche flan namin. Halo-halo. Halo-halo. Uy. Tumikim si Inday. Dadagdagan niya yan. Dadagdagan niya yan. Dadagdagan niya yan para mas masarap. Ipo-ipo uli. Ipo-ipo. Ipo-ipo lang. Sige, ipo-ipo mo lang. Kita nyo? Ay, kita nyo ba yan? Karagatan yan. Ipo-ipo. Ipo-ipo, ipo-ipo, ipo-ipo. Sige lang. Sige lang. You know. Ha? Hayaan na natin siya.